Mae'n gret wedi bod yn bosib hala amser gyda pobl o'r awdurdod sydd wedi bod yn dysgu Gymraeg a sydd wedi bod yn gwneud y cyrsus Cymraeg yn ystod y blwyddyn diwetha. Mae wedi bod yn dda iawn i siarad Cymraeg gyda nhw a siarad ynglyn â pam maen nhw eisiau dysgu Cymraeg a sut maen nhw'n mynd i ddefnyddio'r iaith yn y dyfodol, yn y gweithle a hefyd yn ei amser personol. A mae'n gret achos mae lot o bobl sydd yn byw yn y fro yn siarad Cymraeg, so mae'n gret bod pobl nawr yn mynd i gallu dod i'r awdurdod a gallu siarad Cymraeg gyda mwy o bobl sydd yn gweithio gyda ni. Sari yn dwi, cydlynydd Cymraeg Gwaith dwi. Mae fro yn cynnig cwrsiau Cymraeg i bobl bob lefel o lefel mynediad, bobl sy'n dechrau dysgu Cymraeg, right i fyny i lefel lwydwi i bobl sy'n siarad Cymraeg yn barod a jyst eisiau cyfle i ddefnyddio'r iaith mwy yn y gweithle.